Nansi ke into endihlekisa apha. Unoshiti. Unoshiti kaloku ndikuxelele uhlangana noDuveyiti. Ugqiba kwabo xa behlangana kube mandi, bancokole, bahlangane eteksini kube mandi wethu, kutshintshwe inamba, batshintshisane ngenamba. Ibe ngabantu ke ngabancokolisanayo ke ngoku, mandi kuyiloo nto. Bayatekstana, badlule kuloo level yoba baby utye ntoni to baby ndiyakubawela. Nomnye akekitha ke nam baby ndiyakubawela. Nam baby yazi ndiyakubawela yho. Ndiyakuimagine ngemhla ndizakufumana, utsho uDuveyiti uthi mhla ndakufumana wena ndakwenzela inkawu ngenja mntanam. Ndakukunika into ongekaze wayiva phaa ebomini bakho. Uyayiva? Unoshiti naye ngamanye amaxesha aqonda xa ecinga ngoDuveyiti azibambe ngespa. Azithi spa. Inkomo ke ngoku idityekeze, ucingana nje noDuveyiti. Kwenzeke ke ndixelele ngenye imini uDuveyiti finally athi, mamas ndicela uzondivakashela. Hayi unoshiti wazikira, unoshiti wazikira. Ndithi wena washefa noshefa imomozi washefa. Ngoba kaloku uyazazi uba uzawuhlangana nezinto ezikhana kahle. Uthi in case uba lo mntu uyandithatha undise North West eMouffetown, afike yonke into kucenti, umntana abantu angangena ehlathini abe nedawuti mhlawumbi uzawuhlangana neempuku ezifile igqaqa lempuku elinukayo, kwatsha kacima kwathini, zofuneka afune i-toothpick, agqiba kwakhe avungule xa iphuma eMouffetown. Ufuna nje yonke into ibe smooth. Hayi ke nyhani ke ngoku bahlangane ke nani. Uyayazi uba unoshiti wathi egqiba ongena nje wamhlangabeza uDuveyiti mntakabawo, wamunxuza, utshovela ebhedini. Uyayazi uba wambetha nge-2 minutes noodle. Ngelo xesha ke ishrimp yaphelela emathangeni. Njengoba iphelele emathangeni uyamncamisa uthi ndiyamthanda umamakho, ndiyamthanda utatakho, ndiyamthanda umamakho, ndiyababulela ngawe. Uyamncamisa. Hayibo unoshiti uyazibuza uba isazoqhubeka nale nto. Hayi kekezela ixhego. Yabibile ke ngoku ingwevu. Yathi urayithi be uthi omnye wathi ewe ndirayithi. Bendixelela uba ndiza kubamba and ukubamba kwam sizokhala. Bendixelela uba ndizokunika awuzuphinda. Uthi wathi khawuthi ke ndithatha amandla baby, ke ndiyothatha neshawa ebandayo, ndisela amanzi, ndibuyisa amanzi. Wathi andifuni baby ndiphinde. Yho iyatshotshozela kungoku, iyatshotshozela. Wathi benditshilo. Uthi nani unoshiti ke ngoku into ezenzakalayo umntakabawo ngoku funeka ngoku ayihambile kaloku igodukeni, akazukwazi ubusuku bonke. Uzawumane efumana namaqompi umdzebho wephashkhwayi, ubusuku bonke. Waqoma uyagoduka sana. Wafike wazibetha ngospa mntakabawo ngoba unevavarator. Wazispa waze waba right. Blokhiyani ke ubhuti ngoba kaloku hayibo uzawukwazi wena into engafiki nofika ishrimp yonke unganyamezela wena ntombi. Hayibo.